Gimana kalian nilai? Tinggal dikasih klakson ya. Iya. Komen klakson apa? Basuri. Si sini Basuri apa le? Sangkakala. Kok iso sangkakala? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel yang tidak berfaedah ini. Jadi konten sekarang ini H-5 ya, OTW karena seri Malang. Jadi kurang 5 hari ya harus disiapkan semua nih. Besok anu rek, H-4 itu perkiraan besok aku mau bongkar ini yo. As roda iku yang baut nape wis elek rusak iku lho. Jadi dibongkar yo, dibetulin, diganti, dibelikan. Soalnya biar apa aman di jalan. Gila rek abot rek. Oh ya rek, iki aku ada ini. Gong. Rudal. Kok gong-gong lah itu. Ini ada rudal. Yo ini maksudnya ada tangki udara, tangki angin. Loh, kok tangki angin sih? Buat nafas ta iki? Hah? Buat nafas. Ya, buat orang nyelam-nyelam di belakang ini loh. Ini mau tak pasang nang di sini. Kan yo jadi aksesoris truk ini dipasang lagi gitu loh, Rek. Ini yang bawaannya yo. Bawaannya weleng ini. Nanti kita rubah menjadi ganteng, dana pelajar yang boys. Bangun dulu. Ini nanti di sini aja. Oh, ketutupan yo. Ketutupan dah. Api-api apa? Putih bagus kayak. Putih yo. Iya. Jadi ini nanti dicat. Wah, putih. Ini ada klakson nih. Bisa gak yo? Halo. Halo. Yes, pokoknya itu jangan lupa di like 5.000 like yo. Tembusin itu biar ini nanti dipasang. Kalau nggak tembus 5.000 gak usah pasang nih. Oh usah wis. Aku tak jawab pertanyaannya nih arek lho. Arek kan akeh sing tanya takok yo. Ini ada yang tanya film berapa persen? Ini 80% film ini. Oh banyak yang komen, makanya tak jawab sekarang yo. Ini dilepas saja semoknya. Kenapa tak semok? Nguning lho yo. Ini nguning. Kalau dilepas nanti nguning, mikanya nguning bisa kuning. Makanya tak semok gini biar mengurangi kekuningannya. Gitu. Masa ini boys, ini nguning. Nanti kalau nguning minta lagi 500.000 satu. Ya ini aku sekarang ganti tanya yo. Ini ono sarung-sarung gitu li. Ini gimana caranya biar nggak kuning mikanya? Kalian komen yo. No rek, corong 2 rek. Dana pelajar Sam. Wis kelihatan glowing ya. Neyengnya berkurang nih. Nah mau di apa itu dempul nanti malah elek, bentuknya nggak bunder, malah ngotak-ngotak itu aku sih. Kan nggak iso dempul aku masihan. Jos ay. Hari ini buka anu bengkel cat ngawur. Bengkel cat pengawuran. Ya kita lagi lo belum. Yo. Langsung nutup yo. Jangan lupa di like 5.000 ini biar boys. Yo. Waduh. Bagus.
ini sekalian ke bengkel ngebor sasis itu nanti tangki ini dibawa kan belum di clear. Ya kan? Jadi sekalian ke bengkel, ke stiker, nyetak, ditinggal dulu ke bengkel, dibor, pulang, Clear. di clear gitu yo. Soalnya ngejar jam. Oh, enak. Enak. Muatan Jam opo panas. iki, Sam? Apa? Muatan opo kok kejar jam? Ya muatan pikiran. Lho iki ora digawa ya opo sih? Tapi tak. Oh. Api yo. Jangan lupa di like yo. Stikernya apa nanti? Apa? Hah? Nanti di stikeri tulisannya ini rudal. Oh. Nembledek apa enggak iku? Apa-apa wis. Nanti pakai jangan. Oke. Ini yo api. Kalau situ ya api yo. Cek lewat dos. Nyampe. Ini Mas Abuli. Dari sini loh. Naik. Pas di sini mulai? Dek mana? Iki oh iya sik Di diano turun ya. ae. Kok Mas sama ambil itu biar Mas. Soalnya saya ambil Mas. Oh satu ya. Iki kan tak tinggal ngebor iki Mas. Iya, kan tak pasang. Yang ini Mas. Soalnya di samping. Sampai ini. Heeh. Ini panjangnya satu Mas. 50 cm sampai nih. Panjangnya 60 cm. 50 ya Leo. 50. Sampai. Iya, 50 ya wis. Naikkan. Cek gak cemet tuh Mas. Nanti tinggal siapa Mas? Iya Mas. Oke, jadi ini sekarang ke bengkel ngebor sasis itu ya. Pasang ini ya. Mas monggo. Ini ke bengkel. Oh, ini apa ayo? Masa konslet? Ini nggak bisa. Oh, bisa lagi. Aneh loh. Aneh yo. Truk ini tuh agak sedeng kali. Sedeng. Oh iya belum beli karet ya Leo. Yo karet belum sempet. Weh. Lah ini agak pilot Mas Malang. Iya. Belum ini. Kalau ada
say it once, I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the Rek, nanti iki lho, yang truknya dia apa? Murupno pakai remote itu, ya masih ini yang bisa masang. Oh iya. Ini gede. Oke, jadi ini proses ngobor. Ya apa Mas? Antep apa Mas? Pol, mantep Mantep pol lah. Apa mana didobeli Mas yo? Iya, double masalahnya. Kan sajisi kan ini double arek. Malah abot. Oke, alhamdulillah ini sudah selesai rek. Jadi nanti dipasang, ini mau beli baut dulu. Ini yo. Agak pasang ini dah. Ini ya. Bautnya ukuran sama ini. Bautnya ukurannya sak piro Mas? Oh, nah ini nih. Kayak gini yo. Oke, tekok jero ketat. Ah, ini. Ini loh rek contohnya rek yo. Nah, bautnya gitu. Baut 12 Mas yo. Iya. 12. Aduh, iki kehabisan solar, iki tuku AC lo. Malah kehabisan solar sam. Solarnya habis. Oh, lah iki lo datang bantuan solar datang. Bantuan solarnya datang sam. Bantuan solar sam. Ini kehabisan solar sam, bantuan solarnya datang. Ih, pom berjalan. Ngombe ora mabuk nang ngombe iki ya. Iya. Terus masuk angin nih koyoke. Padahal 10 liter loh yo. Sementara ngecer itu. Gara-gara itu loh indikatornya nggak nyala. Ya ini ngumpul-ngumpul di dalam sini. Kelihatan nah? Kelihatan. Ya pokok di dalam situ yo. Aku mobil. Yo, kan ketutupan. Berebut. Berebut. Semoga pas bisa
Waduh kok gak pas li. Hah? Oh iya pas. Masuk li. Oh. Abi yo. Abi Sam. Pokok kalian komen gimana? Menari apa tidak? Menari. Ya menari dan menggambar. Kok saya tanya ae. Lho. Ya apa? Tulisan ini di mana nih? Yo tengah-tengah no. Sini. Elek. Berarti orangnya bacanya dari samping sini apa atas sini? Samping lah. Samping sini. Kenapa enggak sini? Sopo katanya berawat dek? Berawat. Bawah Pak. Apa di sini? Karep mulur. Pokoknya langsung pasang aja. Habis gitu kan di-clear sih, Le. Apa iki? Turbo artinya apa? Turbo maksudnya? adalah turu, Bos. Turu, Sita. Kita ayo dapat ya, Le. Lu. Aduh, sang ini gila. Duh. Jan gak wokro. Pas. Wis pas ah. Yuk, masuk Kanan titik. kanan ini. Yo. Mana? Wis gak usah gak dinilai. Siapa sih yang mau nilai ini? Ini loh. Pakai dengan kelembutan tangan. Aduh, enggak apa-apa ya. Mari kita tadi tukang stiker ya. Oh, asik loh. Miring apa gak? Dikai enggak wis ndak. Enggak miring Sam. Yo kamu sing lihat iku. Miring Sam. Mosok miring. Loh, kok gak gelem kelek tapi. Yo. Harus perasaan. Biar. Gak kelep iki. Iso. Coba sih kamu ini. Mosok miring enggak Sam ini? Enggak miring ini. Enggak kan? Ora. Gak miring kok. Alhamdulillah ini sudah kepasang. Tadi kan ngene sih. Ngene lho, aku di stiker ngene iki lho. Muka aku sekalian di stikeri kayak ganteng yo. Gimana kalian nilai? Tinggal dikasih klakson ya. Iya. Komen klakson apa? Basuri. Si sini Basuri apa le? Sangkakala. Kok iso sangkakala? Karep mulai wis. Gitu trompetan baru. Wis sembarang wis ngene. Wis ta. Ada pemanisnya gitu loh. Tinggal anu ya le. Apa? Kotak Kunci. Iya. Wis di anu apa itu namanya? Clear. Oke, terima kasih banyak udah nonton ya. Ya inilah modif tipis-tipis setengah pelajar yang penting ganteng. Hasiling ini. Sinematik le. Oh ini jangan lupa di like yo. Oke lur, jangan lupa di like, di subscribe, di share ke mbae, mae, temane, semua teman terdekat yang ada di sekeliling kalian. Kalau kalian punya teman, di share. Pasti temannya banyak. Biar kenal kita, udah lu. Kita saling mengenal ya. Amin. Karena kita adalah saudara semuanya. Amin. Wis dan ditutup sinematik. Gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day. You'll realize the grass ain't greener on the other side. No, you did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. Ini anu ya, dilepas lagi proses pengekliran. Nanti kan narare pasti komen, "Bang kok gak di-clear, Ya iki makanya tak cepet lagi di-clear." Gitu Rek, yang penting kan udah selesai. Ini finishingnya yo. Iso le. Coba. Iya. Kau enak. Gak enak. Coba sih. Wis tak clear yo. Biasa ya arek kan mesti kok gak di-clear ngono. Mesti komen ngono le. Kok gilap yo.
Wis hari iki. Biar arek iki lho, kan biar arek enggak komen kok gak di clear. Ya ini udah tak clear. Yo. Biar ngilap. Paling kurang encer paling li. Kurang encer. Mbo. Mbo wis pokoke ngilap. Kan iki sik tipis. Oh, tipis-tipis dulu gitu ah. Tahap ke-1. Berarti berapa tahap? 10. 10 sampai tamat. Ya wis. Terima kasih Rek yo yang udah nonton ya. Udah bawa sini.